Daddy dod! Daddy neud o'n y ti! Daddy neud, Gareth Fawr! Leave it, Daddy! Ti iawn, Cariad? Wedi dod mlaen. Doug? Ti na? Ti'n oce? A dwi'n iawn. Bydd rhaid ni just cario mlaen a trio to. Bydd. Lle wyt ti? Yn edrych i weld fain o hoelon bydd voters gyferddin yn bwrw mynd i arch John Major. Rwy'n teimlo'n flin dros dy fe. Sweli di fi'n gwisgo pants dros yn rhwser, fel yr fath o fertility ritual gyda seithi. Wel ydi hynna. Drifon ofalus. Where's it going to finish today then, Rich? I reckon around the 47s. Strong. Yeah, he's really heading north. I mean, it shows the city is not afraid of New Labour. Tony? Just thinking how good you look naked. I was just thinking about you. When can we meet? Nôl y ffigurau diweddara, mae'r blaid lafur newydd gan Mr Blair yn dal ar y blaen o 15 pwynt. Os gan nhw I ethol, maen nhw wedi addo referendwm ar ddatganoli i'r Alban a Chymru. A ddewyd sydd wedi cael croeso gan Blaid Cymru a'r SNP. Mari, dyn y dalw'n cario bach mae'n toddi nwylo, mami. O, ti'n werth y byd. Ti'n gwybod na? Mae'n gallu bod, mister. Ti'n mynd i weld ti, Shani? Ie. Iawn, wel ydi hynna. Gret. Fi moyn aros lan trwy'r nos. O, ie. Beth am ysgol fori, te? Mam, mae hanes yn cael ei creu heno. Y cam cyntaf yw hyn, y cam nesaf fydd datganoli. Mae'n dechrau swnio fel I dad. Ydy'n yn beth da. Ti'n gwybod bod Steffan nôl yn Garfyddin? Odw. Ydy Olon gwybod? Dim ond bod e mas o jail, ddim bod e nôl yma. Ti'n mynd I weithio fe? Mae'n rhaid I fi rhywbryd. Rwy'n disgwyl rhywbeth gwyn. Mae'r Beibl yn dweud wrthon ni mai Duw cariad.
Ti'n gynnar? Credu fydd drwgodd rwy'n yng Nghar Gyfyrddin. Ti'n jocan? Na, dw. Pobl drwg yn hwn, dyma bach? Cawn ni ffindio nhw'n yr ardnes man, yma? Ie. Sa di gweld ti ers ache? Ma di bod fysi. Ti'n iawn? Gret, ti? Iawn. Mae'r canlyniadau cyntaf di dechrau cyrraedd. Cochi? Sa'i helpu? Na, lle dda di fyna? I'm joio watch your Tories yn cael claswell. Sa di neud i'r byd? Judith, Sorry. Lle ti di bod? Mae'r canin lari di dechrau dod mewn. Pizza and lle'r scones caws losges i. Sorry, dwi'n siarad mi deg gwneud i fydd chef hwnna. Gyfer ein ta? The cabinet ministers like Michael Portillo, a potential party leader in a supposedly safe seat, were out of government and parliament. A truly terrible night for the Conservatives. Mae David Mellor, fel nifer o'i gyd aelodau seneddol, hefyd wedi colli ei se. Ar noson sy'n argoeli bod y noson dywyll iawn i'r toriad. It shall be a government rooted in strong values, the values of justice and progress and community, the values that have guided me all my political life. But a government ready with the courage to embrace the new ideas necessary to make those values live again for today's world. A government of practical measures in pursuit of noble causes. A wedi ti roi referendum yn i'r diawl. Ffrant newydd, brwydyr newydd. Ei mam a dad. Ei mam a dad? A Chymru rydd. Owen! Gyda lan fan hyn! Mae ble wedi cadw ei air, ac wedi cadarnhau fydd na referendum ar Fedi'r 19. Ac mae Berian wedi gofyn I fi helpu dar ymgyrch yn barod. 3 mis? Ag I stani? Ni'n mynd I fod yn fysi. Ond os enillon ni, gyda ni affarn o wyliau. Ha, ac os gollon ni? Ni'n claddu Cymru ac yn symud o man byth. Wei! Mae rhaid iddi fod yn dros ddatganoli tro 'ma. Achos os fethwn ni, dyn ni ddim yn hyddi rigoli ni'n hyn. All hwn ddim fod yn 1979 arall. A'n jobyn ni yw I wneud yn siŵr nad yw e. Defi. Wi newydd weld canlyniad Paul, sy'n datgan taw dim ond 42% o'r wlad yma, sy'n considro ei hunan yn fod yn Gymru go iawn. Llai na hanner. Does dim dwywaith amdani. Mae brwydyr galed yn ni o'n blaenau. Ond pan yn ni mas yn curo ar ddrysau, ac mae pobl yn gofyn beth yw ystyr datganoli, mae'r ateb yn syml. Etifeddiaeth. Yma fyddwn ni o hyd. Os colli neu ennill ar Fedi'r 19, a bydd bywyd yn mynd yn ei flaen. Achos nid ni fydd yn teimlo'r effeithiau'r referendum. Yn plentyn ni fydd. A'ch plant chi, a'i plant nhw, a'r holl genedlaethau sydd heb I geni to, sy'n dibynnu arno ni I perswado'r 58% arall I bleidleisio ie. Ac os gollon ni, bydd dim gwerth yn cenedigrwydd ni. Bydd Cymru yn parhau I fod yn ffantasi ddibwys, rhamantaidd, fytholegol, yn hytrach na gwlad Ewropeaidd fodern hyderus, gyda'r gallu I edrych ar ôl I materion ei hunan. Y wlad mae'n plant ni'n ei heiddi. Funud heno, o'n I nôl yn neuad ar ysgol yn 69. Watcho'r bachgen llawn spots na'n perswadol I gyd I bleidleisio dros dy fe.
Dwi'n ni moyn newid y byd. O'r tu fewn neu'r tu fas? A wen. Ti'n gwybod os yn allwn ni'n yn ofyn i ti sefyll? Fi ddim digon o'r diplomat i fod yn politician o dere. Ti'n cofio fi'n rhoi ultimatum i ti'n Aberystwyth? Fi'n ei gwleidyddiad. Bain ddewisys i, fi'n ngofio. Ffindo ti a cael mari yw'r peth gorau sydd wedi digwydd i fi. Ddim rhaid i ti ddewis y tro ma. Ni'n mynd i ennill er mwyn mari. Reit, dyma'r plan. Mae eisiau cymaint o sylw sy'n bosib ar yr ymgyrch. Teledu, radio, ymddangosiadau cyhoeddus, a phob modfedd o'r clofnau papur newydd allan ni. Ti'n siŵr taw fi yw'r person iawn? Byddai'r areth nes i'r diwrnod o blaen yn wych. Jyst gweud beth am yngalon ni, na gyd. A mes i ti cario ymlaen i weid hefyd. Oedden nhw wedi disgwyl ar dy web di gymaint. Newn nhw bleidleisio dros ddatganoli jyst i gyd y bendi. O, ma pwynt ag e. Bydd am i ti gael colofn yn y papur am dyddiadur datganoli. Yes for Wales. News from the front line. Brilliant. Fi'n abo rwy'n ar ddesg wedodd y Guardian. Mae'n rhoi ffafr i fi. Ffona i fy ffori. Cyffroes? Be? O, fi a ti'n gweithio dyn gilydd. Wy'n syni bod ti wedi cytuno. Fi'n gwybod cymaint ma dy annibyniaeth yn meddwl i ti. Falle fydd ti'n gwpla lan yng nghysáu. Dibynnu pa mor bosi wyt ti? Fydde well dyn ni feddwl taw cadarn ydw i. Pwy wyr? Ac allwn ni sefydlu cwmni ein hunain. Ie, mae Casa Communications wedi cael 8 mlynedd dda mas o'na i. Os yw'r ymgyrch yma'n llwyddiant, fydde'n rhoi cyfle gwych i'r cwmni yma. Teulu fi, mae'n siwt. Wel ie. A fi. A tas y ti'n yfed llai, falle fydden ni'n llwyddo. A sy ti'n cymryd llai o gyffuriau? Wedi stopo. Wyt ti? Misiodd yn nhw. Mae fe'n craf. O, gret. Y lluniau. Ie, gyda phob parch. Ie, dy fusnes di yw'r delweddau. Mae rhaid i'r neges gael integrity. Wel? Drycha. Iapis, pobl busnes gyffyrddus, smug. Wel, tas arian a steil dy pob un. Mond iddyn nhw mae'r Gymru newydd, efe? Be ti eisiau coli'r dywyneb di ti fas i'r pithead baths, efe? Oh, come on, Jude, mae fe'n wir. Os dim lot o amser. A mae'r syniad gorau sydd â ni. Ti wedi gweld syniad awen? Works for me. Oes rhywbeth ti'n ffili wneud? Pam ddiawl ddim?
Os ti unrhyw syniad pa mor galed yw i cael y papur na i ddangos diddordeb yn unrhyw beth Gymraeg? Wrth gwrs bo fi. Hwna gyd ti'n gallu gweld pa mor anaddas fydda fe fi sgwennu colofn fel na. Wel, byddai'n edrych fel real sledge os ni di wrthod. Beth yw'r ots am yn integrity? Dim bod ti ddim yn disgwyl fel sledge. Yn unig werth i'r ymgyrch yma yw pwy ydw i, be wy'n i'n neud a be wedi gredu ynddo fe. Sylwebydd ydw i ar y tu fas yn disgwyl mewn, yn job i ni yw gweud y gwir, Doug. Pam na sgwennu di fe? Pwy sydd diddordeb yn beth sydd y fi weid? Os ydy'n sgwennu o dy galon, falle fydden nhw. Nag ydy fi Lewis i fi. Plentyn yn ystyried i gwlad a'i dyfodol. Delwydd ffantastig. Mami, o'n ni just a cwpla. Bron o fod cerio bach. Warren jyst un y ddau arall, fe. Mae Defi wedi bod yn bryl. Fi'n meddwl ni fyd. Sa'n gwybod sydd y fe'n cytuno dyn ni. Yn siarp, yn eglur. A wi'n meddwl, na fe AM gwych. Ti'n meddwl wneud y sefyll? Dwi ddim wedi gweud to. Fi'n greu bod rhaid iddo fe. Ti'n fenyw lwcus. A popeth sy ti. Os o ti a Doug yn neud yn ffôl chwaith? Ti'n meddwl? Bydd rhaid yn barod mewn yr awr. Na ni, ta cerio bach, ni wedi gorffen. O ti'n wych. Da iawn, cariad. Da iawn. O, briliant. Wedi bod yn ddyrnod da. Mae pob beth yn fi'n afod yn lygo siwrs na gael dy gonan. Beth o'na? Sorry. The past is what forms us and shapes what we do next. If we deny that, then we lose any sense of purpose and identity. So you don't deny your past? Our mitigation was youth. We were young and there was a lot to be angry about. The failure of 1979 was a lesson for us. And a vote for no this time is not just an acceptance of the status quo, it is an admission that we are not fit to govern ourselves, that we are, by that inference, inferior. If you vote no on September the 18th, then the idea of nation is dead. Welsh National Stadium, Welsh National Opera, Welsh National Eisteddfod, meaningless unless there is a Welsh National Assembly. And that's why voting yes is the only decision you need to make. Well done. Thank. That was brilliant. Thank you. You're a star. Hey, da iawn ti. Ti'n hapus? Aye, very good. Oh, ti'n gres. Yeah, well done. I've considered the other bit, da iawn. No, I'm really happy, really happy. Bit of honour. What are you... Ddyle un ohonoch chi wedi gweud wrthai. Ni moyn gweithio ti. Ond ar yr amser iawn. Pryd o ti'n barod? Fi'n barod nawr. Fi'n moyn cwrdd ag e.
Ni brofon hyn ers diwrnod gas ei hynny. Mae'n colli fe di fi. Ei. So ti'n mynd i golli fe? Weithio mae bywyd yn rwyddach pan mae dy ti rhywun i faio. Fori mae'r had sy'n dechrau. Hysbysebu yn y wasg, baneri, tyflenni. Ond hynno? Mae rai ni mae i weithio. Hi, Eric. Oh, Awen? Byddai fi'n dod draw nes yma. Popeth yn y reit, ydw e? Di iawn. Ffrog newydd. Fi fach bod rhywun di sylwi. Diolch. Thank you. Diolch. Siwmar y fam. Grynnes, dim rhaid ti siarad â fi, ond... Licen i driol esbonio i ti beth ddigwyddodd yn noswaith ni. Fi'n gwybod beth ddigwyddodd. Laddwch chi yn hadi. Laddwch chi be? Iolo! Ti'n alright, ti'n alright. Fi'n caru ti, mwy dim yn y byd. Rho amser iddyn nhw, Steff. Fi ddim yn gwybod os ddigwydde ffôn i ti, ond ti'n bwrw hanner cant a ti'n anweledig i hanner y byd. Fi'n mynd i'r gwely. Torri, pwy yw'r chi? Joia, tra bod ti'n gallu. Nos da. Sian. Mynd ymlaen, di we? Dim. Dere, mae rhywun fi eisiau ti gwrdd. Mae hwnna'n ffantastig. Ddim fel 79. Sy'n ni'n gobeithio ni, gollon ni 4-1. Ie, y si yw bod e lot yn agosach, Trin. Gret. Pa'i fod mor gyntach, lle do? Mae'r wasg dyn ni, mae'r blaid dyn ni, mae'r llywodraeth dyn ni. I ryddid! Ryddid! Hei! Le ti di bod? Ffili aros. Hyd yn fel ti golli parti, beth yw'n ife? O, fi'n iawn, wir i ti, cari di mlaen. Hei, ebe ti'r golon na? O, ti'n iawn. Ddylen ni wybod yn well. O'n i jyst eisiau gwneud rhywbeth special, to? Im rawdi, ha? Sobredag, mwyn dîl. Hei, ble ti'n mynd? Helo. Hei, Tony. O'n i'n meddwl falle sy'n ti licio nightcap bach. Sori, Ber. Wy'n cael bath. Reit, Rhywbryd to, falle? reit.
Sori. Mwyn dyn. Wi ar goll. Mae Judith yn cael affair. Mae'n flin dy fi. Sdim eisiau ti fod. Lla'n beiau. Se hi ddim wedi felly sy'n ni. Gystal â ni. Ni cyndro gan gili. Y ddoi yn ein cwarter pech fel. Achos bod ni wedi bradu 7 mlynedd. Yr eir hynny yw. Fi wedi bod yn treul yn blant. Yn jocan i'r byd I gyd. A I ni'n hunain. Bod ni'n hapus. Dim pawb yn y byd, Doug. Na. Mae'n anodd gweld y beth wrth y ti a fi. Os do wedi bod. Jyst mwyn ti fod yn hapus na gyd. Be nes ti dy law? O. Bwrws i'r fancy man yn y tŷ bach. Handi. O le yn eitha fforson I wynebu'r gwir. Sef? Bod e drosodd. Sori am roi hwnna yn y tŷ. Ni di hen arfer. Rydw mor wael yn ni? Ti'n gallu bod. Fi wedi bod yn cwarter yn rir. Mae pawb yn cwarter weithiau. Hyd yn oed ti. Hyd yn oed fi. Wrth beth ti'n cwarter? Ti'n eisiau gwybod. Dylen ni ddim fod wedi wneud na. Na. Wel ti fynd. Ie. Sori. Wyt ti? How do I look? As if someone's just punched you. This will kill me if she finds out. Make sure she doesn't. Pull up over here, Drive. This can't go on, Jude. It won't. Good luck. O'n I ddim yn disgwyl gweld ti fan hyn. Lle'n ffindio allweddi'n fflat I.
Rhai bethau byth yn newid. Ti'n mynd i weiddi arna i nawr, neu aros tan y bore? Bathyn ni gael ei drosodd nawr. Ers pryd ti'n gwybod? Cwbl o fisoedd. Falle bod fi'n hac meddw. Ond sa'i di anghofio siw mae'n neud yn job i ni. Llawel ni. Ti bron cystal celwyddgu y fi. A ti gymaint o ffŵl a fi. Siwr o fod. Wyt ti'n yngysau? Sa'n dy garu di ragor, Judith. Ti eriod o ding, Harry? O'n i'n meddwl bod fi. Unwaith. Amser hir nôl. Sa'n credu bod fi eriod wedi garu di. O ddim yn y ffordd o'n i eisiau. Gormod i guddio. A gormod i golli. Nyna ti, Dad, Ond allai ti ddim bod wedi ddim gyda fi. Fydden ni wedi dwlu cael plant. Wir. Wedi dwlu. Ond allai ddim. Wi ffili cael plant. Fi wedi gwylio'n chwar yn cael nhw. Gwylio'r byd. Ac ar wahân i'r un dyn o'n i'n ei garu. A nath ei adael i. Sa'n ei gweud wrth neb. Cybla amdano ti. A ddylen ni wedi gweud wrth ti blynyddoedd yn ôl. Ond o'n i'n ofn dy golli di. Ac wrth i'r blynyddoedd fy'n heibio, ath e'n fwy ac yn fwy anodd i siarad am peth. A nawr mae'n rhy hwyr. Na. Paid ag. Dim syniad y ti faint wyn cysau yn un nawr. Os dim byd all ti weid na gweud i neud pethau'n iawn. Mae'n rhy hwyr. Eisiau gwylio'n raglenni ar teledu, ond mae'n y ddinan nhw'n dweud pethau drist. Gwy be, Carir? Dyna mae'n blodyn. Iawn. Hei. Cafwyd cadarnhad y bore yma gan weinidog cartref Ffrainc o Diana, Tywysoges Cymru, wedi marw mewn damwen car ym Mharis. Roedd Diana oedd yn 36 mlwydd oed yn gyn-wraig i'r tywysog Charles, ac yn fam i'r tywysogion ifanc William, sy'n 15 mlwydd oed, a Harry, sy'n 20. Roedd hi'n cael ei nabod fel tywysoges y bobl. Fe enillodd galonau oherwydd ei gwaith elusen.
Mae'r tywysog Charles wedi hedfan I Baris. Y gred yw I fod wedi teithio yno I hebrwng corff y dywysoges adre. The royal couple appeared to all the world a perfect match. They seemed totally at ease together in public, and the prince was never slow to sing his wife's praises. Symudau'n stwff I mas nes mlaen. Cameras often caught touches of tenderness between... Wi moyn I ni ennill yr ymgyrch. Felly os nag oes ots ydi. Yw well I fi bod neb yn gwybod, nes bod y drosodd. Os na beth ti moyn. Diolch. Mae'r cyhoedd wedi bod yn heidio yma I Balas Kensington I dalu teyrnged i'r dywysoges. Mae'r blodau y tu allan i'w chartre eisoes yn gorchuddio ardal o dros hanner milltir. Dystiolaeth amlwg o bobl wedi... So diawl ni'n mynd I gael y neges ni drosod o hwnna I gyd yn mynd. Bynnag o'ch chi'n meddwl ohoni, hi oedd tywysoges Cymru. Ac os feidden ni ymddangos yn wrthfrenhinol neu waith yn anti-dau, bydd ar ben yn ni. Ond fedrwn ni ddim fforddio colli momentum, ddim nawr. Mae rhaid ni gario ymlaen I wthio. Ond mae rhaid hefyd ddangos parch. Pwy bynnag sy'n moyn llefen, gadewch iddyn nhw lefen. Achos mewn wythnos neu ddwy, bydd y dal angen I berswado nhw I beidleisio ie. Felly, dim gimmicks. Dim byd rhy upbeat na byd I goleithus. Dim ond integrity. Bydd hwnna'n ddigon? Os dim dewis arall da ni berion. Mae flin dy fi mynd osod o'r blaen. Does dim hawl I fi dwlu beth eto ti fan'na. Judith yn okay? Mae fi drosodd. Ond bydde well I Judith bod neb yn gwybod nes bod yr ymgyrch drosodd. Mae'n rhaid I barchu na. Nos. Mae'r noswydd dda di newid popeth. Ti'n meddwl ni? O'n I di meddwl fi. Wi yn cofio popeth. Siarad yn ni pan fydde di'n barod? Iawn. Ti'n barod Tran? Ie, fydde'n ynar. Drych ar ôl dylan. Os gawn ni gynulliad, ac os nag oes etholiad am ryw 19 mis... Ie. Bydd digon amser I gael heavyweights I sefyll, ond bydd eisiau wneud yn siŵr bod ni'n dewis yn ofalus. Rwy ti'n ffreisian. Wi wedi gweud bydde ti'n cysidro. Am y pwyllgor gwaith o blaid wedi mwyn I lai cytuno bod lle I ti. Ni moyn I ti sefyll. Mae lan I ti nawr. Ti'n mynd I weid rhywbeth? Hwno fi? Yn lladd fi? Gad fynd. Ti'n gallu siarad, e? Symuda! Symuda di. Ti mewn pôn. Ti moyn dial arna I. Ti moyn dy dad nôl o fi'n farw yn I lefe. Ti moyn yn lladd I.
Ond allan i ddim, achos oedd e'n ddewr, a ti ddim. Oedd e'n gryf, a ti'n wan. Oedd e'n fodlon ymladd, ti ddim. Teimlo'n well nawr? Alla ddim byw heb y lle yma. Ag hwn yw'n nghartre i. Na. Fi'n dod fan hyn pan fi angen atgoffa'n hunan o be nes i. Fi'n gwddio i Dduw a diolch iddo fe am roi'r cryfder i defu ar y fam i faddau fi. Os gallu di ffindo lle yn dy galon i faddau fi. Bydde di'n rhydd. Allai byth dod â dy dad nôl. Mae rai fi wneud popeth gallai wneud yn iawn i ti ar y fam. Rhyddid oedd dy dad eisiau, ti'n gweld? Pob cam yn un cymryd tuag at ryddid i Gymru. Yn deyrnged iddo fe. Wrth gwrs bod rhaid i ti sefyll. Ond fydden ni fel pelican mewn yn ialwch. Sa'n ddigon o ddiplomat i fod yn wleidydd. Defi. Yta beth, fan hyn ma'n lle i, gyda ti a Mari. Dechrau canol a diwedd y myd i. Iawn, fydden ni wastad ma. Falle gei di ddim y cyfle ma to. Dyma beth y ti di bod yn ymladd amdano ers i fi dynabod di. A bydden ni mor prowd i sefyll wrth ochr di. Byn elyn ni, heblo ti. Claddu ffrog y dywysoges. Yr cofan Princess Di. Os tywysoges arall nawr. Ti yw'n dywysoges fach ni. Yr unig dywysoges mae mami a fi moyn. Mae rhain yn ddyddiau ryfedd i ni gyd. Colli tawysoges y bobl mewn damwen sydd rhywsut ddim yn real. Siwd alla i fel cenedlaetholwr Cymraeg a laru marwolaeth tawysoges Saesneg. Galaru ydw i am golled person hardd, eiddil oedd yn eicon i filiynau. Yn awgrym o rhywbeth gwahanol, rhywbeth uniddig oedd byth yn cydymffurfio â'r system. System haearnaidd oedd yn cyfyngu'r ysbryd rhydd. I fi, roedd Cymru unwaith fel y dywysoges.
Yn genedl hardd ac eiddil, yn ymladd am ei bywyd a'i rhyddid yn erbyn yr un system a'i arnaidd. Ond i ni sy'n byw ar yr hen erwedd wyrdd ma. Yn byw yn sŵn yr iaith, rhyfedd, di-amser ma, mae'r freuddwyd dal yn fyw. Fel cwmwl pell ar draws yr awyr las. Nawr mae'r cyfle i ni ddod ar freuddwyd gam y nes. I roi llais a wyneb i'r arwahanrwydd na sy'n neud ni'n Gymru. Os yw Cymraicdod yn unrhyw beth, ysbryd rhydd yw e. Ysbryd gwahanol, angomensiynol, sy'n dod â lliw i'n bywydau ni. Newch yn fawr o'r ffaith bod yr eiliad na yn eich gafel chi. Y cyfle i gadw'r freuddwyd i genedlaethau i ddod. Neu, walle golli am byth. Ac mae hiraeth yn fy ngalon i'ch cofleidio. Arwyf yma nawr a tithau yn fy ngalw. Ac ar dy lais mor swynol rwyf yn gwrando. Mor gyfrinol yw yr ysbryd sydd fy moeni. Rwy'n disgwyl